Wëllkomm hei bei engem neien Video um Team Lëtzebuerg Youtube Channel. Haut mat enger Special Box, géif ech scho bal soen. Jo, wéi der gesitt, hei ass d'Charizard Box vun Phantasmal Flames. Hei gesäit een och eng Kéier alles wat dran ass an och net ze vergiessen, haut ass de Ben derbäi. Hallo, ech sinn och dobäi. Wa mer esou eppes Grousses opmaachen, dann Wa mer dat zu zwee op, wëll et ass eng Ultra Premium Collection, Lars, du hues et schonn ugedeit, dass vill dran. Kann awer soen, esou 6 bis 8 Méint de Flashback vun deem wat alles erauskomm ass am leschte Joer. Mir maachen dat fréier elo 2021 op Youtube op, mir maachen et Enn 2025 fir iech op a mir maachen nach eng Kéier esou eng kleng Revue vun deem wat d'ganzt Joer laang erauskomm ass an dir gesitt jo wat drop steet. Eng Foil Promo Kaart mam Mega Charizard X, an eng Foil Promo Kaart den Oricorio. EX, wou ech mech awer nach froen, wéi se op deen drop komm sinn, dee mat eranzebauen. 75 Card Sleeves, ech mengen Charizard Card Sleeves, dat ass ëmmer wat gutt kënnt. Eng Playmat, déi ganz schéin ass, geet och hei zu 20, 30 Euro deelweis fort. Eng Deckbox nach, wat hu mer nach, eng Metal Coin, misst natierlech Charizard erëm drop sinn, Damage Counteren an 18 Päck an d'Codekaart, déi och net all schlecht, wou ech mengen am TCG Love kriss d'Promokaarten och alleguer, wann ech mech drun erënneren. Jo, normalerweis kritt een Promokaarten an Sleeves a sou. Deckbox souguer fir Design an. Jo, a wéi der hei gesitt, wéi de Ben och schonn ugeschwat huet, et kann ee wierklech soen, et ass e klenge Review vun de Packs, well et fänkt mat Surging Sparks un, een, zwou Booster, bis bei déi nei Phantasmal Flames Booster huet ee vun allem eppes dobäi. An da géif ech einfach mol soen, fänke mer direkt un. Lass, jo. Wa mer dat hei och iergendwou. Loossen do duerch alleng gewäert, well soss hu mer herno d'Kamera zu zwee ëmgeméint. Mee déi Boxe sinn normalerweis eng méi héichrangeg Qualitéit och. Ech mengen awer, wann ech bëssen dat do scho sou matkrut hunn um Youtube Channel vun anere Leit, d'Qualitéit hu se awer bësse manner erëm ofgeschafft, well erënnere mer eis un Celebration, wat hat mer nach vun vun OPCen? Mir haten nach eng Charizard, déi war wierklech propper gemaach. Déi hu mer en plus och kënnen eng Kéier um Youtube Channel nei eraus, ma se wäerten nei maachen an déi ass entre temps bis zu 400 Euro awer wäert ginn. Déi hei hu mer fir ëm 230, 250 Euro krut. Tendenz steigend, wat se méi al ginn d'Boxen, wat se manner um Marché sinn an de Lachs mécht dat Ganzt hei op. Dir gesitt hei. Sou, hei gesäit een awer erëm, dass et schéin verschafft ginn ass. An dann. Gesäit anstänneg aus. Hu mer just de verkéierte Wee opgemaach. Dat ass net gekennzeechent. Huch. Sou, ja dat gesäit natierlech besser aus, wann d'Scheiss an uewen ass. Sou, gesi mer hei eng Kéier hei an dann eng Kéier hei. Mhm. Hei ass schonn eppes de falsche Wee gemaach gi vu Pokémon, cool. Jo, ganz interessant. Ech géif soen, mer fänken einfach hei un, déi do Jo, kréie mer dat sou eropgezunn. Jo, huele mer dat emol eraus. Soss hu mer do, heiansdo huet een nach eng Broschür do dra gehat an der Vergaangenheet, dat hu se erofgeschaaft, dat gëtt et net méi. Soss hu se einfach e bëssen an de Broschüre gezielt vun der leschter Zäit, wat sou erauskomm ass. Sou, dann kënne mer hei nach eng Kéier kucken. Dann ech de Plastik do erof, oder wat? D'Würfele si awer méi déck, wann ech dat do op den éischte Bléck awer gesinn hunn, da gëtt mol eng besser Qualitéit. Jo genau, hei hu mer och eng Kéier d'Würfelen dann, kann een och raushuelen. Also Damage Counters fir wann ee competitive spillt. Eng Kéier hei Säit, kann een och nach kucken. Hu mer hei eisen Metal Coin vum Charizard, Mega Charizard. Ass och ëmmer cool ze hunn, gesäit esou e bësse fancy aus wann een esou e Coin Flip mécht. Du hues jo de Glurak ass Favorite Pokémon vun alleguerten an esou e Coin kass bestëmmt gutt an der Sammlung. Voilà. Dann hu mer hei eis Deckbox, och ganz cool. Schéi Box, jo. Voilà. Benotzen zwar leider déi mannst, well mëttlerweil méi aner Firme ginn sech déi jo méi spezialiséiert hu fir méi héichwäerteg Deckboxen ab Turnéieren opzehuelen. Wéi déi do geet, fäerten ech awer séier futti, wann ech se vun der Qualitéit hier kucken. Misst ok sinn, mee jo, wahrscheinlech éischt. Se notzt of Jo, definitiv. An hei och dann déi passend Sleeves derzou. Kann mer och op d'Säit leeën. Dann géif ech se probéieren hei eng Kéier erauszehuelen iergendswéis. Ech mengen dat misst ëmmer an engem Plastik och mat dru sinn. Weise mer déi eng Kéier, da maachen ech hei eng Kéier esou erof. Playmat dann, hu mer hei eng Kéier eropzéien. An dës geet ëmmer ënne geet. Boing, do hu mer et. Sou, do gesäit een och, d'Qualitéit gëtt u sech mengen ech besser souguer. Gëtt besser, jo. Dass se hei zougebitt ass, soss war dat ni sou. An dann gesäit een hei, dass Design vum vun de Sleeves a vun der Këscht. Jo, alles gëtt widderholl, dat heescht se ware clever, se hat een Design fir all Produkt. Voilà, da probéieren ech mol, ob mer dat hei elo kréien, dat sou eraus. Jo. Sou se erauskréich, ass näischt méi drënner. Ass souguer nach e Booster erausgefall. Da gesäit een eng Kéier vun vun ënne wéi d'Box ausgesäit. Natierlech muss awer zouginn, Lars, do hat mer schonn heiansdo méi stabil Boxen. Dat hei ass awer um Endeffekt. Kartrong, well anere Kartrong heiansdo, ech ka mech un d'New Box drun erënneren, déi maache mer Mëtt vum Joer elo op eng Kéier, déi misst awer méi besser Qualitéit hunn. Jo, definitiv. An hei, jo, mir hunn et schonn an enger ETB gesi gehat, du hues et och eng éischt Kéier erlieft gehat viru puer Wochen op eisem Youtube-Channel. Plastik iwwer Plastik, géif ech soen. Et ass am Fong jo gutt opgedeelt, wa mer zu zwéi opmaachen, géif ech soen. Natierlech, ech soe Quatsch, well mir mussen d'Päck nach e bëssen hei elo traden, well ech weisen iech eng Kéier, wat ech hei, ech mengen, den, de Lachs huet hei besser, méi Evolution, hien huet déi gutt Päck gezuel. Mee mir huelen de Plastik elo mol weg, also dir gesitt, et kann een et och iwwerdreiwen, soen wir éierlech, wéi dass dann ass d'Kart drop besser nach gewiescht. Gëtt sech scho beschwéiert, dass ze vill Plastik benotzt gëtt an da maachen se ëmmer méi Plastik dran. Géif mer hei d'Promokaarten eng Kéier kucken, oder léiss de déi gäre sou? Nee, mir kënnen déi gär eraushuelen. Eraushuelen. Mir gesinn et, eise Kolleg de Luc vu One Piece ketten déi Schrëften och do. Dat huet Pokémon och elo e bëssen iwwerholl. Hei ass eng kleng Promokaart. Ganz wichteg, do kritt der dann déi Produkter aus der Box. Ma hei ass se dann, eng vun zwou, an déi aner misste mer eis hannendru sinn. An hei hu mer dann d'Charizard-Kaart. Hoffe mol ass se hannendrun, uff. Jo dach, et sinn Nach zwou ass gutt, Kaarten. net mer dat eng scho verluer hätten ënnerwee. Hätt mer d'Box elo erëm ausenee geholl fir se nach ze sichen, mee et missten der zwou just gewiescht sinn. Kucken dat An der awer. Zäit goufen et awer, ech mengen déi lescht Charizard-Box vun 2024 misst et gewiescht sinn, da waren 3 Promokaarten dran, hunn se op zwou Auer zréckgeschrauft. Ech kucken nach eng Kéier d'Këscht, jo do ware just zwou ofgeblent Foil-Promokaarten, eng Kéier de Charizard an hannendrunner Jo. Wann de Lachs dat elo opmécht, de Plastik, hoffen ech emol dat se dran ass, net dat se eis e Feierpillchen Mir nennt maachen emol dat einfach emol op, op. mir maachen et op. Hei mat eiser Ja. Schéier. Schéier, déi vläit fir aner Saachen och prett ginn. An der Zäit géif ech einfach soen, wou s du dat do eng Kéier opmëss, leen ech d'Unzuel zesummen. Ech mengen, du hues den Tri scho gemeet mat dengem. Jo, zum Deel. Ja. Also meng Journey Together ganz vill, Mega Evolution. Dat sinn eben déi lescht Sets dobäi erauskomm. Et huet ee keng Prismatic Evolution gemeet, well Prismatic Evolution hat och eng eege Box, déi mer um Youtube Channel opgemaach. Misst du esouguer gewiescht sinn, wann ech mech do kann erënneren. Jo. Dofir Gott sei Dank, well déi hänkt eis den Oueren eraus. Ass eben dat, wat déi lescht Zäit erauskomm ass, d'lescht Joer. Prismatic war bis Mee, bis Abrëll plus minus, natierlech koumen nach méi spéit eenzel Produkter eraus. Dann hate mer Journey Together zwee Méint, dann Death Rival, Mega Evolution an elo, voilà, kënne mer d'Kaarten eng Kéier kucken. Do si se ganz héichwäerteg Qualitéit, mee ech misst awer och méi wéi ok si elo op den éischte Bléck. Do si keng Krazeren dran. Nee, dat ass voll vun Déi ass och gutt dran, hir Mint, dat ass ëmmer wichteg, well Jo, du gëss fir esou eng Box 230 Euro aus, Lars, a wann s de dann awer eng Kaart hues mat engem Damage schonn drun, dat ass net sou flott. An op Market ginn déi, mir hunn se jo elo ageblent, d'Präisser eng Kéier erëm fir iech, déi ginn awer net all ze schlecht. An wat se méi seele ginn, wat se awer mat der Zäit méi deier ginn. Jo, dat stëmmt. Dat heescht, déi zwou Promokaarten hu mer sécher. Mir hu schonn zwee Hits, JP, dat ass gutt. Am Fong si mer kee gudden do. Ech zéien net vill Rares an du am Fong och net. Mir hätten de Luc misse froen, fir dat hei opzemaachen. Wahrscheinlech schonn. Naja, probéiere mer eist Bescht. Fänke mer mat Journey Together einfach u, géif ech soen, dat mer et chronologesch bëssen opschaffen, wéi d'Sets och erauskomm sinn. Jo, ech géif soen. Maachen dann Desolate Rivals herno op an dann Mega Evolution a Phantasmal Flames. Merci gesot. Mir maache sou e klenge Battle ouni dat et e Battle ass. Well mer näischt zéien. Dee Witz war ganz schlecht. Jo, un sech schonn. Traureg wéi et kléngt. Traureg wéi et kléngt. Mëss du Kaart, Trick mëss de keen. Nö. Nö, brauche mer net. Geet scho gëfteg un. Dir hutt den Intro hei matkrutt, da maache mer och simultan elo hei op. Mir kommentéieren se net aus, mir hunn eng Kéier gudden Hit, mee esou maache mer dann de Video fir iech méi smooth an méi séier op. Kucke mer eriwwer, ob näischt gezunn huet. Na, oh, den hei keen awer eng Kéier brauch fir competitive ze spillen, mee ja, das wie net gesagt, dat, wat mir mer kréien gesicht näischt. hunn, ja. Hei dann direkt zwee Coder mateneen, sou. Dat geet lo dann eng 10 Minutten hei sou plus minus virun. Heescht, Jo. dir hutt am Fong alles gesi wat et ze gesi gouf vum Video. Dir kënnt elo schonn ausschalten, de Lëschterpak dohin an emmer bëssen ofgewiesselt. Sinn der nach zwee, Ja, voilà, genau. dat ass okay. Geet alles op. Geet alles op. Mir hunn alles calculate ouni calculated ze hunn. Jo, dat ass dann häerzlech wëllkomm bei enger How to Waste, Waste Money, well mer näischt zesummen hei zéien. Mee bon, solle mer mol méi optimistesch sinn, vläit zéie mer jo awer eppes. Den Jusen. August. Die Hoffnung stirbt zuletzt. Der Jim Together hat och ganz schéi Kaarten. All. Oh. Déi ass spillbar. Jo, dat ass eng spillbar Kaart. Déi leeë mer da mol. Dat ass awer en Hit. Elo wann de Zekrom rauskënnt. Wann deen och nach mat erauskënnt, dann jo, gëtt ganz spannend. Hei nach Codecard. Codecard. Elo war bis elo nach keen Hit krut, elo weess ech mol net wéi ech dann hei funktionéiere soll mat engem Hit. Sou sou ongewinnt ass dat fir eis. Deen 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 dee lescht Joer eng 1.000 Euro Kaart gezunn huet, Merci gesot. Jo, gell. Ja, äh, dee, Gell, du war. Ja, du warst och heiansdo am Top, Top, Top 50 wieder dran. Zwar och net och déi aner Jo, Leit, awer mee weit ënnen. Weit ënnen, ja. Weit ënnen. Weit ënnen. Mee wéinst op Top 15 ze packe fir sou eng Video, dat, äh, Ja. dat ass schonn eng Challenge. Wann en och just en eenzegt Pokémon-Spill ass, trotzdem e Succès iwwerhaapt, oder? Na, naja. Bada boom. So. Reggie. Zéi mer en Atlas. Oh, ne. An, oh. Ja. Ech mengen den Lars ass geschwënn hei fort. Mengen ech flippe gläich. Flipp Nee, nee. gläich. Du muss gläich Steet, puer Karten steet elo duerchspillen. 2-0 nom éischte Set wat mer hei zesummen opgemaach hunn. Natierlech net d'Promokaarten do leien, soen se mol esou, mee jo. Ganz geck. So. Gi mer Team Rocket. Dat ass och scho laang hier. Well ech, ah, ech huelen hei direkt op der Säit, ech bleiwe menger rietser Säit hei, ech si trei. Breath of the Rivals de ganze Summer laang fir iech opgemeet, ech mengen 11 bis 12 Videoen. Och do soll nach eng Kéier déi Moltes och aus dem Ausland kommen, muss aus dem Ausland kommen, well déi mer erëm hei a Lëtzebuerg goont krut. Kënnt iech soll eng Kéier, wa mer Ganz Europa gouf et net. Jo, wa mer se e bëssen eng Kéier bäikrut hunn. An hei ginn et och ganz schéi Kaarten, vun deene mer ëmmer nëmmen dreemen, gell Lars? Jo, ech dreemen ëmmer dovun, oder gesinn se op Cardmarket. Oh nee. Nee, auch net. Heute nicht. Codecard. Jo, du huet se an der nächste Versuch. Mee wann een awer sou déi Box bëssen analyséiert, natierlech äh, de Kiss fir de Promos huet schéi Würfelen. Jo, en hochwertege Form. Präislech soen ech awer wéi et ass, se gëtt vill ze deier mat kompletter Kaart. Ech hätt gesot 180 Euro wär gutt, mee wann ee bis bal 250 Euro deelweis geet, wann net souguer nach méi, ass e bëssen ze vill des Gudden. Jo, definitiv. Ja, dat ass déi ganz Problematik déi mer hei hunn, Scalpers lässt grüßen, deelweis verklappen se nach méi héich. Oh. Ui, dat ass cool. Dat ass cool. Oh, An oh, oh, oh. Full Art. Zeraora hei an drun, da muss ich mal och. Ja, dat do war mol eng Kéier. Yay, en Hit. En Hit op béide Säiten natierlech, awer déi doten. Zemools hei witzeg ass, well mir déi do op am Auto mam Team Rocket hannendrun. Richteg schéin, also mir kënnen et awer nach eens sinn. Mir brauchen zwar e bëssen, de Lachs brauch e bëssen méi laang wéi ech. Do bräicht e mol 3 Stéck, soss kréie puer Leit hei Krise wa se eise Video kucken. Merci gesot. Sou gesitt der wéi ech nach hei eens ginn. Ja well ech maan am Fong d'Retro-Sets op an du weess et Lachs, do ass net déck de Moment. Jo. Mee dat huet och vill domat ze dinn, datt déi al Boostere fréier nach konnten ofgewie ginn an dat alt Schlitzohren déi ëmmer brav ofgewien hunn. 3, 1 steet nach momentan. So, maache mer elo d'Mega Mega Evolution Packs op. Wann s du eng Goldkaart zicks, dann ass jo alles gutt. Dann ass locker op. Mee deen deen d'Goldkaart gezunn huet, deen ass net do. Ja. Sou. Hu mer déi erëm bëssen hei erop an dann leeë mer lass. Mega Evolutions mat de Mega Pokémone mat dran. ZA war och e Succès, wat dat ugeet. War schon oh. eng kleng Goldkaart. Nee. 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 Nee, haut net. Maache mer nach hei bis de Code. Da mierkt et och an de Codekaarte wéi déi iwwer d'Joer gewiesselt hunn. Ënnerscheed ass och do. Du hues TCG Live iwwerhaapt nach d'lescht Zäit gespillt oder net? Bësse manner huelen ech un. Jo, dach, an leschter Zäit och e bësse méi. Da gesitt der elo mat 4 Päck och just vu Mega Evolution. Mir haten awer 6 vun Journey Together, wann ech elo richteg nach am Kapp hunn. Yes. Sou, leschte Versuch dann eng Goldkaart hei ze zéien, eisem Luc do nozeahmen, deen deemools hei geflippt war um Youtube Channel. Well déi do hat ech do gemengt, elo Ah, wéi ja. déi am Full Art, déi, déi, pardon, hien hat se gezunn, ech net. Iron Defender? Nee. Nee. Nee, och Nö. net. Haut Okay. wierklech net. Heescht, de Luc bleift eise Mega Evolution King. Nee, ausser bei Phantasmal Flames Nee. Max. Ausser vläit kënnt nach eppes. Do kann nach Mee jo, et kéint nach e bëssen eppes kommen, wann ech dat hei elo aktuell kucken. Wann do rechent 230 Euro fir dat hei ausginn ze hunn, kriss mer, maache mer 2 an 2, Jo. hues du gutt Artworks ausgesicht, yes. Jo. Ech kann mer dat denken, Glurak brauchs mech guer net ze froen, ech huelen en net. Du bass en Anti-Glurak. Ech si mol gespaant. Kleng Erënnerung un Celebrations. Ja, 2026, wou dat hei elo erauskënnt, kënnt erëm e Celebration, ob se do erëm mat engem Glurak kommen, bestëmmt. 100%. Honnertprozenteg, dee mécht der erëm 100 Päck, 1000 Päck opmaachen. De Ben erëm 10 ETB, dat mécht da keen Sale. An ech ee klengen. Eng kleng Këscht an dem Jo, freet iech drop, dat kënnt och alles um Youtube Channel. Battle Cage an engem coolen Artwork séichen. Ass e bësse virdrun gewiescht. Jo. Ja. Net ass net tragesch, mir zéien haut nicht an de Video hei. Woubäi ech muss awer soen, mat dengem Artwork an dem Arwen sengem Greed and Zeil ass awer e klenge Succès. Sou, mir si scho beim leschte Pak ukomm. De Video dauert och keng hallef Stonn, mee just ëm déi eng Véierelstënnche plus minus. Mä mol sinn. Mä ass e bëssen Taktik an Zukunft. Video soll méi kleng bleift fir iech. Well mat 10 jo souwisou näischt gell ass, oder? Ass nach Last Pack Magic? Ech hoffen. Wat mengs de? Kënnt nach eppes haut? Jo, ech hoffen. Last Pack Magic misst et ëmmer goen. Wéinst fir e klengen Hit. E klengen Hit, kleng Hoffnung. Gesäit awer net gutt aus. Ech war ëm eng ze séier, mengen ech. Jo, ech si schonn am Reverse. Maja, ech hat schonn Reverse geholl, jo. An dann lescht Pack. Oh, mir kruten eppes. Maja, dann hu mer eng Kéier hei d'Codekaarten och. Mega Sharpedo. Jo. Natierlech hätt och an engem aneren Artwork geholl. Mee et hëlt een se wëll competitive sinn déi Mega-Pokémon awer och wichteg. So, wa mer de Bilan dann awer maachen, si mer realistesch. Eng 18 Päck. Ass net gutt. Ass net immens gewiescht. Fir d'Experienz war et awer derwäert. Eng schéi Box, wann der se bëlleg kritt, huelt se, mee mir si realistesch, dir kritt se net bëlleg, dir kritt se iwwer iwwerdeiert Präisser, dann maacht et net. Op dëser Plaz e klenge Merci un de Le Reservoir, well en eis déi do op d'Säit geluecht hat. Vill haten se net krut, mee mir hunn eng ze gutt krut fir eise Video hei ze maachen. De Battle hunn ech vläit ëm ee Punkt gewonn, wann iwwerhaapt. Ech soen, et wär en Ausgläich, wa mer d'Promo nach bei dech opdeelen. Mir ware béid schlecht, ne? Ech sinn ëmmer schlecht. Ja, voilà. Mir zwou Päifen, mir loossen iech dann esou. Merci fir de Video, dat der gekuckt hutt. Nees geet da virun. An dann hoffe mer, dat d'Joer besser gëtt, wat eis Puls ugeet. Bis dann. Ciao.